Nos komo polítikonan esaki nos hasi bon, papia hopi, papia hopi sin nada di akshon. Esei netamente representantenan di pueblo soberano ta hasiendo. Papia hopi, keda papia, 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 akusá tur hende, nuenan ta kai será, akusá ke tu bai, bisa ta bai hasi tal, nada ta sosodé. Anto mi tin un bon ehèmpel. Un di e mihó ehèmpelnan ta Sala Multifunshonal di Barber. 2007 nos ta warda. Na 2010, dia nos tabata den gobièrnu, nos a start e diskushon ei, despues di hopi papiamentu, kasi hopi papiamentu, dos aña despues a inisiá e sala. Kiko a pasa ku e sala? Awor ku e sala ta pará ocho luna kaba. Den ocho luna nada no a sosodé. Durante di reunionnan di Komishon Sentral i tambe reunion di Openbaar di Presupuesto, Minister Asjes a bisa ku e ta pone esei disponibel. Kiko a sosodé? Nèt nèt nada. For di aña pasá nada no pasa. Awor kiko el a bin hasi awor? El a bai banda abou dia diesocho di yanüari ei bai bishitá e sala, bolbe bisa algu ta sosodé. Ta basta. Nos no ke nada. Úniko kos ku nos ke, ora bo ta bini abou, bini abou ku e saku di plaka pa nos por drecha e sala multifunshonal. Anto awor ki kos a bai mas leu? Nos ke e sala ei kla den tur su fasetanan. Anto un di e mihó fasetanan ku ta bai ta na final ta nos ke e pisina pa nos hóbennan di banda abou sòru pa nan por landa eiden na lugá di bai playa. Anto e kos di mas importante ta bira awoki, no tin sèn pa bo sa duna Glenn Sulvaran 500.000 florin. Fui, ta basta ashes.